awiri aimamu mwamuna ikazi umzimu wakuyera mdaliso mpasetu koma awiri aimamu mwamuna ikazi umzimu wakuyera mdaliso mpasetu muluzanise awa atati leloli munakwatisa damu ndi ava kalelo muluzanise awa atati leloli munakwatisa damu ndi ava kalelo awiri aimamu mwamuna ikazi umzimu wakuyera mdali. Tikulandireni pa programu yathunso ya lero pamene tikhale tikupitirizabe pa kuphunzira maphunziro athu okhudza banja. Ndipo programu yathu ya lero muli ndine m'bale wanu Vinjero Gondwe. Tisayiwale kunena kuti phunziro komanso maphunziro ena tikuzowapeza pa tsamba lathu ya pa YouTube mukuzong'ang'ana Lilongwe School of Biblical Studies mudzatopeza maphunziro awa komanso maphunziro osiyanasiyana. Komanso mwina mukuzokhala ndi funso mukuzotipeza pa nambala iyi 082766018. Tidzatha kukambirana pa maphunziro amenewa okhudza banja. Phunziro lathu la lero ndi phunziro lathu la namba 5 pamene takhala toyamba kuphunzira zokhudza banja. Ndipo tsiku la lero tifuna titengepo nthawi pa kuphunzira zokhudza banjalo koma pa gawo kapena pa nthawi ya chibwezi. Kunena kuti kodi mmene tingayendetsere chibwezi chathu tikuziyendetsa bwanji? Ine ndi phunzironso lofunika chifukwa chonena kuti munthu kuti akafike pokwatira amayenera kudutsa pa chibwezi ndithu. Munthu amadutsa ma stages atatu. Amakhala single kapena alibe mwamuna kapena mkazi, kenako amadzakhala pa chibwezi, kenako amadzakhala pa banja. Ndiye kuti ndi ma stage onena kuti munthu soma adumpha ndithu. Ndiye kuti so munthu akafika pa banja amayenera ndithu kudumpha kapena kufika pa stage ya chibwezi. Nenje ndiyofunikira kuti tiphunzire stage imeneyi moyenerera pa kuchokera ku buku lopatulika. Nthawi zina anthu amafunsafunsa onena kuti kodi Baibulo limati chani nanga makhani. Ambiri mwina sinawerenge Baibulo kumazo kuti chibwezi chanu chimene yoyenda chonchi chimene yoyenda chonchi. Koma ngakhale zili choncho tiye chosangalatsa ndi chani. Tikabwera pa buku la 2 Petro chapter 1 verse 3. Baibulo limanena kuti zonse zofunika pa moyo komanso pa chipembedzo mphamvu ya umulungu kapena umulungu atatipatsa. Ndipo china chonse chimene tingafune pa chokhudza moyo wathu, china chonse chimene tingafune pa chokhudza chipembedzo akuti mulungu anatipatsa ndipo chili m'buku lake lopatulika. Pa buku la Tito chapter 5 verse 1 ndi 2 amafotokozanso kuti si aliyense amene ungamuone ngati mkazi ungamuganiza kuti uyene kuzokwatira kuti yeso. Ndipo tikuona ndithu pamene mulungu anatipatsa zonse zofunikira anatipatsanso kunena kuti ifeyo timayenera kuziganizira kuti si aliyense amene tingakumane naye amene tingakwatire naye, si mwamuna wina aliyense, si mkazi wina aliyense. Ndipo paphunziro limene lokhudza chibwezi limene chingayendere ndi phunziro lathu limene lili lofunikira kwambiri kwa ifeyo. Lofunikira kwa ife amene tili pabanja, lofunikira kwa ife amene sali pabanja, tifake ndi chani? Nzeru nditsamene ndithu. Ndiyeno tiyambe kunena kuti kodi azathu amene ali m'Baibulo amapanga morani zinthu zawo, amaziyendetsa bwanji pa zawo za chibwezichi. Tikaona munthu woyambira Adamu ndi Hava anangotayikidwa munda muja, anabweretsera mwamuna mkazi manye narani inayamba. Tikapitira pakutsogolo pang'ono tikadzatsekula buku la Genesis chapter chake cha 24. Buku la Genesis chapter 24 timapezamo nkhani ya anthu ena ya Isaki ndi Rebeka amene anakumanana. Timapeza kuyambira buku la Genesis chapter 24 kuwerenga pa verse 64 mpaka verse 67 pamene amatipatsa chithunzi amene anakumanana. Koma chimene chosangalatsa chimene timachiona pa verse 66 Genesis chapter 24. Pa verse 66 m'buku la Genesis chapter 24 tipeza kunena kuti Baibulo likunena mawu awa pa verse 66. Akunena kuti mnyamatayo ndipo anauza Isaki zonse anachita. Verse iyi ndi yayifupi koma verse iyi muli nkhani zazitali.
chifukwa ndi chani? Mnyamata amene anenera apayi ndi amene anatumidwa kuti akapeze mkazi wa Isaki. Natapita mweto akasaka mkazi wa Isaki, atabwerako ataona anthu aja akuti Isaki, mnyamata ananena kuti amamuuza Isaki kunena kuti ndamuuza aro zonse zimene zili zofunikira pano. Mbera anamuuza Isaki zofunikira za mkazi, anamuuza mkazi zofunikira za mwamuna. Pamero pake tsopano mpaka mapeza kuti anthu aja anapanga chiganizo chokwatirana. Sinodziwa amauzana chani, koma anauzana ndi chinthu chomwe chinathandiza kuti anthu amenewa apange chiganizo chotatengane ndi kukwatirana. Tiona buku la Mateyu chapter chake cha 1 verse yake ya 18 ndi verse yake ya 19. Buku limene la Mateyu chapter 1 verse ya 18 ndi verse yake ya 19 timapeza nkhani ya anthu ena amene timadziwa bwino ngati kunena kuti Mariya ndi Yosefe. Pa verse 18 ndi 19 tiwerengera kunena kuti ndipo kubadwa kwake kwa Yesu Khristu unali motere, amayi wake Mariya anabalidwa ubwenzi ndi Yosefe, koma asanakumane owa anapezeka iye ali ndi pakati mwa Mzimu Woyera. Ubwenzi wa Mariya ndi Yosefe umayenda ndithu bwino, koma panadzapezeka nthawi ina Mariya uja ali woyembekezera koma mwa Mzimu Woyera. Ndati tikuona ndithu anthu anali pa ubwenzi ndithu, kuti umayenda, amakambirana, amacheza, amadziwana, anachitira zinthu zambiri zimene anakatha kutero. Sipokhabe hayi chimene tikupezapo kuti anthu anali pa ubwenzi. Tikapitirira pang'ono tikabwera buku la Genesis chapter 29 verse 20 timapezapo nkhani ya Yakobo amene anagwira ntchito kwa zaka 7 kuti apeze mkazi, kuti amukwatire mkazi uja. Ngakhale khale tikamene limono kuti anawonjezerapo bendito, koma timapeza kunena kuti anali akugwira ntchito kuti athe kupeza mkazi ameneyo. Ndati kwa zaka 7 imene kupeza kuti wapanga kale identify kuti mkazi ndakonda uyu ndipo ndimukwatira ameneyi ndipo ndidzigwira ntchito. Ndati pa nthawi imene mkazi amadziwa kuti mwamuna ndi uyu, mwamuna amadziwa kuti mkazi ndi uyu. Ndati ubwenzi wawo unali ukuyenda koma anali asanakwatirane podikirira kuti nthawi ikadzafika adzathe kumutenga kutero. Ndati kuona ndithu kuti Baibulo likutipatsa zina zimachitika mwachangu, zina zimatenga nthawi, zina anthu ena amalowerapo kukambitsana kuti anthu achakwatirane, koma tikuziona ndithu Baibulo likutipatsa chithunzithunzi chonena kuti anthu amatha kuchita ndithu ubwenzi pamene akonzekera kuti adzakwatirane. Koma funso nkumati kuli cholinga chokhalira ndi chibwenzi ndi chani? Kodi imene likozokhala funso labwino mwina? Ena likozoti komanso awaso ndi nkhaniso imene, koma ndi nkhani yofunikira kwambiri. Ikozooneka ngati zopepuka koma ndi nkhani yofunikira kwambiri. Yofunikira ifeke nchani kuti tipeze yankho? Pali chiopsezo chakuti pala Khristu ambiri amene afuna kuyendetsa chibwenzi chawo ngati mmene dziko loyendetsera. Ndifuna kutanthauza kuti chani? Mukati muone tapeza chitsanzo cha Mariya ndi Yosefe ali pa ubwenzi pawo, atazindikira kuti wina uja ndi woyembekezera, koma uya sakudziwa kuti ndi mwa Mzimu, amapanga chiganizo chomusiya kuti siziyenera kutire chibwenzi, siziyenera kuti chitere, koma zinatengera Mulungu kulowerapo kuzoti inde siziyenera kutero, koma zindikira kuti ndi mphamvu ya Mulungu kuti zitere. Ndiyena kutiphunzitsa fundo yofunikira kwambiri cholinga chokhalira ndi chibwenzi. Achinyamata ambiri tikufuna kuyendetsa zinthu ngati dziko. Tikaona buku la Roma chapter chake cha 12 verse yake ya 1 ndi 2, Paulo pamene amalembera akhristu aku Roma anawuza kuti ndi wofunikira kuti asinthe zinthu, asayendetse zinthu mmene zimayenera kuti zikhalire, azisinthe. Pa Roma 12 verse 1 2, chifukwa cha iye ndikupemphani inu abale mwachifundo za Mulungu kuti mupereke matupi anu nsembe ya moyo yopatulika yokondweretsa Mulungu, ndiko kupembedza kwanu koyenera. Verse 2, ndipo musafanizidwe ndi makhalidwe apansi pano, koma mukhale osandulika mwakukonzanso kwa mtima wanu kuti mukazindikire chimene chili chifuno cha Mulungu, chabwino ndi chokondweretsa ndi changwiro. Akuti ife tili ndi ntchito yosandulitsa, yosintha zinthu, yokonza zinthu. Tikoza bwanji? Akuti tibwerere kuchita chifuno cha Mulungu. Nditi tikuonanso pa moyo wathu wachibwenzi kuti cholinga chake nchani? Tiyeni tizindikira kuti tili ndi ntchito yoti kamalowa mchibwenzi tisapange ngati mmene anthu amafunira kuti zimene oyendera, koma tipange malingana ndi chibwenzi chathu chimene Mulungu afuna kuti chiyende oyenda morati. Tisinthe kachitidwe kathu.
cholinga choyamba chokhalira ndi chibwezi nchakuti timafunika kuti anthu mudziwane. Mene ndakukamba zoti mudziwane mwinena takumbukira pa buku la Genesis chapter 4 verse 1. Buku la Genesis chapter 4 verse 1 imakambadi za mawu amenewo. Tiye tiwerengeni kuti tisiyanitse kudziwana kwa pamenepo ndi kumene tikukambapa. Pa Genesis chapter 4 verse 1 akunena kuti ndipo mwamuna anadziwa mkazi wake Hava, ngani Adamu ndi Hava. Ndipo anatenga pakati nabala Kaini, ndipo nati ndalandira munthu kwa Yehova. Ndipo tikupeza kunena kuti mwamunayo akuti anadziwa mkazi wake kenako anabala mwana. Ndipo zikutonetsa kuti kudziwana kumene kukambidwa apapo ndikonena kuti anthu akwatirana, agona limodzi, ndipo pabadwa mwana. Koma kodi tikakamba kuti cholinga cha chibwezi ndikudziwana, tukamba izi ngati? Situkamba zimenezo. Ndipo pali kudziwana kumene kwa pa Genesis, ndipo kudziwana kumene tikufuna ifeyo kuti tithe kukambirana nawo. Chifukwa chake ndi chani? Ifeyo tidziwe kudziwana. Tikakamba za kudziwana kumene tukamba apapo, ndikudziwana kwa munthu ndi munthu zake. Kodi zanga ikhalidwe lake lotani? Kodi zanga amakhulupirira chani? Kodi zanga amadana ndi chani? Zanga amakonda chani? Pakubwezi pano. Ndifake tikaona chibwezi cha Mariya ndi Yosefe atapezeka kundiyembekeza kuti chibwezi sitiyenera kutereka. Sitiyenera kugonana pa chibwezi. Ndiye kuti koma cholinga chake choti mudziwane kuti kodi zangayi amakupanga zinthu morani. Ndiye cholinga cha chibwezi choyamba ndi chimenecho. Kuti tiyenera kuti ifeyo tithe kudziwana, tiyenera kuti ifeyo tidziwe azathu amene tili nawo, tiyenera kuti ifeyo tithe kuwaona kuti kodi azathuwa ndi otani. Pa buku la Oweruza, buku limene la Oweruza timapezamo nkhani ya Samsoni ndi mkazi. Pa Oweruza chapter 14 verse ya 7 ndi verse ya 8. Pa buku limeneli timapezapo nkhani ya munthu amene tikumudziwa bwino kuti Samson. Pa verse ya 14, chapter 14 verse ya 7 ndi 8 akunena kuti ndipo anatsika nakamba ndi mkazi nakondana Samsoni pamaso pake. Atapita masiku ndipo anabweranso kudzamtenga. Verse of course kuti tikuonapo chinthu ichi pamene tukamba zodziwana. Samson atapeza mkazi, akuti anakamba naye, kenako panapita nthawi anapita kukamutenga. Ndikuti ukapeza mkazi mumayenera kudziwana ndithu. Zangayi ndi otani? Monga phunziro limene tinaona mbuyo kuja, kodi nzangayi ndotakhoza kumanga banja? Kodi nzangayi akutha kudziwa udindo wake? Kodi nzangayi akuchokera banja lotani? Kodi nzangayi chikhulupiriro chake nchofanana ndi changa? Muyenera kudziwana pa chibwezi, kudziwana kwa mtundu umenewu. Chinthu chachiwiri cholinga chokhalira ndi chibwezi ndikufuna kupanga ubale. Anthu tikadziwana, nthawi zina zimatha kuchitika kuti mwamuna ndi mkazi amatha kumadziwana. Uyu ndi John, uyu ndi Mary. Umalisa muno wawiri. Ndipo koma John ndi Mary ndi amakulizana. Koma John ndi Mary moja akamba chibwezi kuti chibwezi chakalephera kana mkazi ulifuwa mwini, mwamuna ulifuwa mwini. Ndio machifuza fusolero. Anthu amene amangodziwana anali kwa ubale wabwino. Koma amene alowa mu chibwezi bwanji akulolera kupasamu. Ndalo zolitsatira kuti pakuma munthu amangocheza nayo makhala ndi balina, koma wakhalira chibwezi mwadziwa songa. Ndikuti ubale umene ungakhalepo pamene anthu mukungonyeza ndi ubale umene ungakhalepo pamene umachibwezi umakhala kwasiyana. Ndiye kudziwana kwa chibwezi kumathandizira ndi kupanga chiganizo chabwino kuti kodi nzangayi idzatokhala naye. Mkazi kapena mwamuna sangakwanitse kumvera zake pa chibwezi ndiyo musayembekezenso ndi mabanja zamera zake. Ndiye ubale subwera mwangozali, umabwera poumanga, umabwera poukonza, umabwera pamene ataziyendera chibwezi. Ndiyo maona kuti munthu uyu ndine tikambana, munthu uyu ndine tikakhala limodzi, munthu uyu ndine zonse zikayenda moyenera. Ndiye tikuona kunena kuti ubale ndi chinthu chofunikira kwambiri pa ubwezi wako. Umathandiza. Ndiye kuti umadziwa zanu, komanso cholinga cha chibwezi mumatha kupanga ubale. Pamene tikupitirira tiyenera kudziwa kuopsa tsopano. Tena chilichonse chimatha kukhala chabwino koma sizimalanga zonse wakhala zimadziwana. Kodi zibwezi zathu zimapereka ziopsezo zotani? Kodi chibwezi chimatha kupereka ziopsezo zotani?
Ndio hapa ndio mwiziwe ndio. Ibezi kubeza mabanga kawili. Zibato zile yote mmoja mwawili. Ali nizoinga za rabia. Alipo ankwenda amene amakabemba Chibwezi ndi munthu suri tolinga kukonda suri tolinga kufuna mudziwe suri tolinga kufuna kupanga ubale ali koma ndicho linga cholakwika chomudziwa koma molakwika kungofuna kugona naye akalera kusiya ndio wewe kumalosa Chibwezi tuziwa kuti nzaka naye uone Chibwezi alitolinga ngapo ndipo Chibwezi nija japo ndio kwa wale wote somo Manzako jama tuwa kumonena kuti ali ndimalingaliro olakwika. Baibulo pamene amalembera Khristu buku lake la Baibulo chapter chake cha 4 kuyambira verse yake chapter chake cha 4 kuyambira verse yake ya 3. Kuyambira verse 3 verse 4 kuyambira verse yake ya 3. 1 Peter chapter 3 verse chapter 4 verse yake ya 3. Akunena kuti pakuti nthawi yapitayi idatifikira kuchita chifundo cha mitundu poyenda ife nkukumba zonyasa zilakolako maledzero madyerero mwamwayimwa ndi kupembedza mafano osaledzera ndipo oyepedwa akunena kuti inalipo nthawi imene kunayenda ngati anthu akuti mapanga zinthu zoterezo akuti zonyasa zilakolako zoyenda zoyipa kumatso kuledzera madyerero zinthu zolapika ndakunena kuti Ile kutayene. Alipo so ankwenda amene amalowa Chibwezi ndi zinthu zabwino. Ndende ndio ndingira kuti Chibwezi yake aliopya. Papeseka kwa anabiriza mulala kuti mmene Mose ayesa jagirendo kuli simuthamanga nawo kufikira ku papesiko. Mmene Mose ayesa jagirendo kuli simuthamanga nawo kufikira kusefukira komwe kwa Chibwezi. Ndakuchitirani hapo wayakula funga wavuni njira kunena kuti kwa ina amaona ngati kusabona ndi mundikazi amene Chibwezi kuchitika chimene mpaka panena kuti mmene Mose ayesa jagirendo kuti simuthamanga nako kufika so ali patero anapanga Chibwezi kumasida kuti koma tezona bwitsa kupana wenyewe ndakunena kuti ipeyo ikamapanga Chibwezi iyeni ijenjere kuti kodi zakarekiwa naye andizero zake ndipo bali kupezo ingetu wini kimezo chileo chimapeleka jofezo ba kuzia kuzana wewe ngati sunjirenga bwino Chibwezi umatha kuponda munthu walakwika ndipo randa mwana kakuponda munthu walakwika alipo ina Chibwezi ndinatakale koma mpaka na lero amakumbukira bekazi koma Chibwezi chinata ndo kala mtenge ndilo mwene iya amene jasika zobwe koma tsiku ndi tsiku mumukumbukira ndakunena kuti ndi chinthu choopsa pamenepo umatha kukonda munthu olakwika alipo ena amatoyamba Chibwezi alang'ono ali primary mwina kusekondera nakala za banja alibe koma ukonda munthu nechi chitika ncha Chibwezi chizatha ndithu mapiro ake udzakhala wasunga maganizo a munthu chomuganizirabe koma Chibwezi chinatha ndoti pali kuopsa ndithu ukamalowa Chibwezi udziwe kuti ukazowa Chibwezi koma ukonda munthu otani olakwika nchifake sibwino kuti ukalowe mu Chibwezi unakalung'ono ndeti kunoti pali kuopsa ndithu kumeneko kwachiwiri kumene kumatha kutipatsa ife chiopsezo ngakhale pa Chibwezi tapeza munthu amene ali cholinga cholakwika kapena anakonda munthu amene ali olakwika ndi yofunika kuti tizidziwe kuti kodi ife tili mu Chibwezi chotani pamene takonda pamenepo funso ngumati kodi zinthu zoyenera pa Chibwezi cha Chikhristu ndi chiti tokamba za Chibwezi cha Chikhristu fa Chibwezi zina si za Chikhristu akokhala anthu amadziti ndi Akhristu koma zochitikazo si za Chikhristu kodi zinthu zoyenera pa Chibwezi cha Chikhristu ndi ziti cha number 1 usayiwale kuti ndiwe Mkhristu chinthu cha number 1 choyenera pa Chibwezi cha Chikhristu usayiwale kuti iweyo ndiwe Mkhristu alipo anthu ena amataka pita malo ena amayiwala kuti iwo ndani
akakhala Khristu mopanga ngati Khristu akapita pa anthu ena mosonera ngati Khristu. Ndakuti kuti chinthu chofunikira kuti ifeyo tisayiwale kuti ifeyo ndi ife akhristu, usadziyiwale. Pa Deuteronomy chapter 6 verse 12 anakumbutsa ana Israeli kuti mukumbukire zomwe Mulungu anakupangirani pokuchotsani ku Egypt, musayiwale kuti niyo Mulungu anakupangirani. Zimene mupanga lero zimusayiwale kuti niyo muchokera kuti. Paona Korinto chapter 11 pa verse yake ya 2, mlembi Paulo amene amalemba ona Korinto chapter 11 verse 2 akunena kuti ndipo ndikutamandani kuti zinthu zonse mukumbukira ine ndi kuti musunga miyambo monga ndinapereka kwa inu. Ndipo lakuti musayiwale musunge miyambo imene ndinakupatsani kwa inu, mukumbukire. Ukakhala pa chibwezi usadziyiwale kuti iweyo ndiwe ndani. Paulo yemwe pa buku la Efeso chapter chake cha 2 pa verse yake ya 10 anayankhula maonena kuti pakuti ife ndife chipango chake olengedwa mwa Khristu Yesu kuchita ntchito zabwino zimene Mulungu anazipangiratu kuti tikayende m'menemo. Tikamayenda uno mu chibwezi pathu tisachoke mu njira imene Mulungu anatiyikira kuti ndife akhristu, ndipo Khristu ayenera kutani. Chinthu chachiwiri chimene chofunikiranso kuti tisachiwale chinthu ichi, tipange zinthu zabwino komanso tikhale malo abwino ndi chibwezi chathu, kuti chibwezi chathu tikhale zimene tidzipangamo zikhale zabwino komanso tikhale malo abwino. Kwa zibwezi zina malo abwino ndeti mkwa awiri. Halo awu bwere kwathu anthu osachokapo. Ndeti akuona ndi malo abwino ndi amenewo, koma kuti malo amenewo akukankhira ndi malo otani, akuti ife mu position yotani. Kodi ifeyo zimene tikupanga chibwezi chathu ndi zotani? Tisayiwale kuti ife tili ndi ntchito yosintha zinthu zimene zoyendera pa chibwezi. Palomba paja Paulo chapter 12 verse 1-2 anena kuti tizisinthe, ndife oyitanidwa ndife akhristu tizisinthe kachitidwe ka zinthu. Kodi ife tili okonzeka kusintha kuti chibwezi chathu chikhale cha chikhristu? Tisayiwale kuti ndife akhristu. Tisayiwale kuti zimene tikuchita mmenemo ndife anthu otani. Buku la Miyambo limene laligwiritsa kwambiri so paphunziro lathu chapter 6 verse yake 27 ndi verse yake 28, mlembi anayankhula mawu amene alofunikira kwambiri. Anafunsa mafunso awiri, inenso ndikufunsa funso limenelo. Pa verse 26 akunena kuti atiyambira verse yake 27-28 maka, kodi mwamuna angatenge moto pa chifuwa pake osatentha zovala zake? Afunsa funso limenelo. Inenso ndikufunsa, kodi mwamuna akhoza kutenga moto kudzikira pa chifuwa osapya? Ndodzoti yankho lanu ndi la ine lofanana kuti ndizosatheka. Munthu ngatatenga moto ika pa chifuwa apya. Funso lachiwiri pa 28 akunena kuti pena kodi mwamuna angayende pa makala oyaka osapya mapazi ake? Kodi zikanotheka mwamuna angayende pa makala oyaka osapya? Yankho lanu ndi la ine lofanana, sizingatheke. Tsono zikugwirizana bwanji ndi malo opezeka chibwezi? Alipo anthu ena amati ine chibwezi ngati kokhala kuchipinda kugona bwinobwino osapanga zolakwika, ife ndife akhristu tife, ife ndipolibe iyayi zosatera zonkhawo. Ndefunso zimene amafunsa pazi kuti ndiye bwanacho zimene munenazo zobodza zolakwika. Ndiye chifukwa zili zofunika kuti ife pokhala akhristu tione kuti kodi malo amene tikupezeka ndi otani. Pabuku la Korinto chapter 7 verse yake ya 1, Paulo pamene amakamba za banja kwalembera akhristu aku Akorinto anawuzanso chinthu chofunika pa verse 1 akunena kuti koma za izi munalemba kuli bwino kwa munthu kusakhudza mkazi. Kuli bwino kwa munthu kusakhudza. Mawu kusakhudza safuna nanda zoti sungamkhudze mkazi. Anthu timakwera minibus, timakwera transport osiyana. Kodi anena kuti usakhudze moto ayi. Ndi chinthu chabwino kuti usakhudze mkazi ngati usalokozeka kuti ukwatire. Ndi chinthu chabwino kuti usakhudze mkazi afuna kutanthauza kuti osagwirana, osapanga zinthu zimene zili zolakwika, zimene zibweretse chilakolako pa moyo wathu pa chibwezi chathu. Ndakuti kuti chibwezi cha chikhristu chimafunika mukumbukire zimenezo. Osakhala malo olakwika nkumati ine ndine mkhristu, osatenga moto wika pa chifuwa, osaponda pa makala ndi chibwana.
makolo soti ni ntchito yothandizira anathu kuti asapange zimene asapezeke malo olakwika. Ndipakana zene malangiza kuti ndi bwino kukhala pamalo pamene pali gulu, pamene sipakupangitsani muganize zolakwika, pamene sipakupangitsani kuti muchite zinthu zolakwika. Chinthu chachitatu kuti Chibwezi yathu ikhale Chikhristu tenizo chakuti tivale moyenera komanso tiyankhule zabwino. Alipo nthawi zina anthu ena zimene amayankhula zimapangitsa kuti anthu apange zinthu zolakwika. Alipo mwina akazi ena kapena mwina awaso ngati ndi mwamuna asokotawo, awaso ngatiso iso ndi mkazi soyo ngati kuti zimene oyankhulazo zipangitsa kuti Chibwezi yathu ikhale chabwino. Mmene uvalira zipangitsa kuti Chibwezi yathu anthu ena timayiwala kuti Chibwezi si banja. Mwina alipo anthu ena amatokhala Chibwezi tamtendapo zathu jamene anagwira ntchito zaka 7 komanso posera pamene kufuna kukwatira mkazi. Alipo anthu ena akhala mchibwezi zaka 7, 5, 4 kutengera ndi nthawi imene akhalako. Amayiwala kuti Chibwezi si banja. Kodi pamene ukhala ndi Chibwezi chako mukhala ngati banja kapena mukhala ngati Chibwezi? Tisayiwale kuti Chibwezi si banja. Kodi ukhala bwanji ndi Chibwezi chathu? Ndiye tikuona kunena kuti tuyenera tiziganizire zinthu. Pabuku la Mateyu chapter 5 verse 28 amachenjezanso kuti nthawi zino ngomuyang'ana mkazi kumuyang'anitsitsa umatopanga naye chigololo. Izo zimathochitike fori mwina mamuna wathu mmene ovalira, zimathochitike fori mkazi wathu mmene ovalira ndi Chibwezi koma mwina akuvala iwe uli pomwepo. Tiyayiwala kuti limenelo si banja. Ndiye Chibwezi yathu tikachiyendetsa choncho si Chibwezi cha Chikhristu, si Chibwezi cha Baibulo, si Chibwezi chimene Mulungu akufuna, si Chibwezi choyenerera. Paona Tesalonika chapter 4 Paulo pamene amalemba buku limeneli kwalembera akhristu akuti Atesalonika anauza maonena kuti paona Tesalonika chapter 4 pa verse yake ya 3 mpaka na 5 anayankhula maonena kuti chapter 4 verse 3 pakuti ichi ndi chifuniro cha Mulungu chiyeretso chanu kuti mudzipatule dama. Yense wenu adziwe kukhala nacho chotengera chake chiyeretso ndi ulemu, kosati mchisiriro cha chilakolako chonyansa monganso wa mitundu osadziwa Mulungu. Chibwezi chathu mmene tingachiyendetsere chikhoza kuti uonetsa kuti ife Mulungu timamudziwa, chikhoza kuonetsanso kuti Mulungu sitimudziwa. Ndi zotheka anthu kukhala pa Chibwezi ndipo Chibwezi chawo ndi kuchiyendetsa monga mmene Mulungu afunira. Kodi ife amene tili pa Chibwezi kuyendetsa mmene Mulungu afunira? Tikuziyendetsa zinthu zimene Mulungu akuzifunira kuti zikhalire kapena tikuziyendetsa monga mmene ifeyo tikufunira? Mulungu akutiuza kunena kuti tili ndi ntchito pa Chibwezi chathu. Mulungu akudziwa ndithu kuti munthu umakhala single umadzapeza Chibwezi kera komadzakwatira. Koma pa stage ya Chibwezi Mulungunso atiuza kuti muyendetse moterero. Timalize ndi buku la nyimbo za Solomo. Solomo analemba buku limene ndi buku losangalatsa kwambiri. Ndikozo kupemphani muwerenge buku limene analemba, anaonetsa chikondi cha mtundu wa ina, level ina mwina ya chikondi. Buku la nyimbo za Solomo chapter 2 pa verse yake ya 7 ananena kuti ndikulumbirirani ana akazi a inu a ku Yerusalemu, pali mphoyo ndi swala zakuthengo, kuti musautse ngakhale kugalamutsa chikondi mpaka chikafuna mwini. Mukati muone zimene wankhula amene pawankhula mwachikulu koma wankhula fundo yofunikira kwambiri. Akuti musagalamutse chikondi mpaka na chikondicho chifune mwini. Afuna tanda zoti chani? Sizo tanda zoti popeza wakula ndi kuti ukalekolera basi mpeze munthu andikonde kapena. Udziwe kuti ukoyambe Chibwezi pa nthawi yake yoyenera. Osangoyamba ukambafuna yamba Chibwezi ukhalenso chinthu choti kuti mamuna ayi ndoyenerera malingana nazija Mulungu anena zija. Taona mphunziro wathu lambuyo lija. Uzoyeneza mamuna, uzoyeneza mkazi. Ukambafuna yamba Chibwezi akuti usagalamutse chikondi nthawi yake sanafike. Usayambe Chibwezi udziwa kunena kuti sindilede kuti ndifuna kukwatira. Tikamalowa mu moyo wa Chibwezi tidzidziwa kuti ndinoyenera kuti ndikwatire, ndilokozeka kuti ndikwatire, nthawi yoti ndikwatire yakwana. Ngati sena kwani usaziyambe za Chibwezi. Chifukwa ukalowa mu Chibwezi ndi zolinga zolakwika. Mulungu atiuza kale zolinga zoyenerera, Mulungu atiuza kale mmene tingachite Chibwezi choyenerera, Mulungu atiuza kale kuti ife pokhala Khristu
tiyenera kutsata zinthu kuti chibwezi chathu chikhale chachikhristu. Kodi ino chibwezi chathu chachikhristu? Ana athu kodali ndi zibwezi zachikhristu? Ana athu koda kuchita zinthu zoyenera kapena ife amene tiwalimbikitsanso kuti achite zinthu zolakwika? Nthawi zina mwina makolo amaloto apita ukagone kwa anzako uja, muyembekezera chani? Muyembekeza kuti chibwezi chawo chikhale chachikhristu? Ndi yofunika kuti makolo lithandizire ana athu kuti athandizike kukoza chibwezi chawo kuti chikhalenso chachikhristu. Izi zimene mafuna tiphunzirepo pa nkhani ya banja makamaka pa stage ya chibwezi. Tikatupitirizabe kuphunzira zinthu zosiyanasiyana zimene zingatithandizire ife moyo wathu kuti ifebe tidzathe kukhala akhristu obalansitsa zinthu za kudziko za banja lathu komanso obalansitsa moyo wathu wauzimu. Maphunziro alero mnali ndine malo anu Vinjiro Gondo. Ndikumbukire umene kokhala ndi funso kapena ndimanga maphunziro athu kugwiza ntchito nambala 0 766 komanso tikupeza phunziro lili pa tsamba lathu pa YouTube kung'ang'ana Lilongwe School of Biblical Studies muzapeza phunziro limene komanso maphunziro ena ambiri. Kufikiranso nthawi ina Mulungu akhale nanu, Mulungu akudalitseni, Mulungu akuthandizireni kuti chibwezi chanu chikhale chibwezi chachikhristu. Athandizire ife tonse kufika nthawi ina, Mulungu akudalitseni nonse. Amen. Awili aimamu amuna ikaziu omzimu wakuyera mdaliso mpasetu. Koma awili aimamu amuna ikaziu omzimu wakuyera mdaliso mpasetu. Muluzanise awa atati lelo limuna kwatisa damu ndi Ava kalelo. Muluzanise awa atati lelo limuna kwatisa damu ndi Ava kalelo. Awili aimamu